ndizomvetsa chisoni komanso zochititsa manyazi zachitika dzulo ku parliament dzulo pamene baba Malondela anapanikizatu ndithudi makosana ena amene anathandizira nawo kunena kuti no ndalama za pension za anthu omwe amagwira ntchito mboma basi takazigwiritse ntchito molakwika kukagulira chihotelo akuti amalisi hoteloko basi mbali inayonso ndikumati afunakonso ndalama zinazo so sadi zosakhala bwino olo ndi pang'ono pomwe kwaona zibwibwi zomwe amayankhula makape achabechabe zitsire kwete za anthu nde zimenezi zikuphatikizawo amene amagwira nawo ntchito amarumawo ndetu kwatulukatu nyasitu zochuluka of course ndi zikamba bwinobwino koma chomwe tinganene nchonena kuti amene amafuna kupanga deal imeneyi ndi zoti akhaula osati masewera. This is another generation zopusa site kutenga yayi nde mutilole atifotokoze bwinobwino kunena kuti no mukudziwa kunena kuti mudziko muno munachitika skando ina yake skando yonena kuti no bungwela akuti pension fund ya kumenetu amakayang'ana ndithu kumasunga ndalama za anthu amene amagwira ntchito mboma kuti no akazapumula azapasidwe ndalama zawozo kuti asamazachita kuvutika. Bungwe limene limasunga ndalama zimenezo linapanga chiganizo chonena kuti litenge ndalama zimenezo ndikukaguliratu akuti hotela ina yomwe imatchedwa kuti no Amalis Hotel mu mzinda wa Blantyre. Ya kaya maganiza motani akuti akagula chimene chizipanga maprofit chizapangira mapindu ndekuti no ndalama zeza azabwezeretsa komanso ndekuti mwina mwake mbali nazisololanso ndekuti of course target yake nali imene komanso mundondomeko yokagula yomweyo asololemonso ndekuti pamene apeza mwayi oti asolole pamene popo ndayitapulika skando imeneja kwapezeka zoti kuti basi tu anthu anakuwakuwa osati masewera ndifenso tinali mwa anthu omweyo iyayi tinganyadire kuti tinali mwa anthu amene tinakuwakuwa nawonso eti ndi kuchoka pamene pajatu nkhanija inapeza kuti no yakula kwambiri mpaka na public account committee ku parliament. Iyitu ndi komiti yomwe inakhazikitsidwa ku parliament kwakuti adziyang'ana za ndalama za Malawi imene zikuyendera mu akaunti zisasokonezedwe nkhani zake ngati zachitika zofoera choncha zibwera ndi kuzagwirapo anapezeko zoti tuwaitenga nkhani jamwa serious ndipo akufuna pakhale nonso pano kafukufuku kunena kuti kodi no zimayenda motani ndalamazo amene amazidya ni ndani kapena analamula ni ndani zinaenda motani ukagula zinthu zimenezi ndi zinthu zomwe sizinayendepo bwino pamenepo kapena zinakhotera kwina kwake motsogozedwa runde ndi baba Stephen Malondela. Aya naipatsa moto dzulo ndipo akuipatsabe moto magaye mundilolebe kungoti ndifotokoze bwinobwino koma choyamba tinene kuti baba Malondela akugwira ntchito yotamandika kwambiri. Thank you so much baba Malondela. Izi ndi zomwe tikumafuna tiupatsambeni maluwa chakumapetoko koma tikambeno chonchi icheni imeneyi komiti imeneyi inayamba ndekuti inalitu lachiwiri limenelo kukumana ndi makosana amene pa nkhani zimenezi zosiyanasiyana pa nkhani zimenezeti ndikopezeka zonena kuti dzulo amakumanano ndi akutitu firm ina kakampani kena kamene kanathandizira nawo kugula ndekuti chani Amalis Hotel imene iyi kampani imene ilo dzina lake ndi akuti EMJ ya ndamakumana nawo dzulo ndikumafunsa mafunso ino munagaula ano munagwirapo lotani amafotokoza iyayi fetu tinangotumidwa kuti basi no tizangoonika kuti kodi business iyo ndiyotheka basi kenakono basi no nde umayankhulatu ziwebwe ayi zambiri magaye mundilole kuti tionereka video yaka limodzi kenakono titanthauzira kenako tipitilize nkhani. Are you registered? Thank you, Honorable Chair. We are registered as a firm. Are you registered as a valuer? Because you've time and again referred to as professionals who've reached at this and these numbers. You know all this when you punch in these figures. You at a certain stage you say it. No, within 18 years these monies shall be recovered. But we had yesterday others in the discussion. They failed to get to like Continental Asset Management. They had indicated that at 48 billion, the recovery period shall be around 36 years. At 48 billion. Now, as a professional, now you're here seated in this room, indicating that at
an average between 115 billion to 148 billion. You indicated that the recovery period can be within 18 years. But at 48 billion, one of the stakeholders indicated that you can recover in 36, 40 years, thereabout. Today, you're here indicating that at 115 billion, you can recover that money within 18 years. That's the reason I'm asking, as a valuer. Are you registered? No. So we're dealing with someone valuing property over 127 billion, over a billion, who is not a registered valuer. Yes or no? Yes. Other members, can I have takers to chabwino mmene tamvera pamenepo komanso ndikuti kuonera limodzi. Okay, chomwe chimachitikapo ndichoonera kuti baba Malondela amawafunsa ndikuti anthu amenewa ochokera akuti ku EMJ kakampani kena kanapezedwa basi kuti nokagwira nawo ntchito yothandizira kukagula chinthu chimene cha Malis Hotel kutenga ndalama ndithu za amalawi amene amagwira ntchito makamaka ndalama zawo zopuma za pension eti nde amene wawo amakamakato anali a Emmanuel Chisale komanso ndekuti anatengana ndi nzawo Simplex Bwanali. Nawo apopo ndekuti baba Malondela amawafunsa kuti tafotokozani kodi inuyo mutawerengetsa kuti chibuilding chonse cha Malis Hotel china chilichonse chimene chili umene koko chifukwa inu anakulemba ntchito kuti no muthandizire kodi business ndiyotheka building tikayigula ingadzabwezeretse ndalama zimene tikufuna tonongezo kapena tingozinyikitsa madzi. Nde inuyo ngati akadaulo amene mudapezedwa ndizoti kodi zinakhala motani inuyo mutawerengetsa bwinobwino munaona kuti zinayenda motani muzaka zotani ndi mmeneno zaka zingati zitenga zaka zingati kuti ndalama zimene zozo zizabwezedwe. Mwaioneti chibuilding icho chizabwezeretse ndalama zimenezo zitenga zaka zingati. Ndawawaso pano akuti Emmanuel Chisalewa anapezeka zotamba fotokoza iyayi ifetu ndizoti titachita zowerengetsa zathu tinoona tino ndalama zokwana 420 chakuti billion kukafika 440 chakuti billion malawi kwacha tikazitenga ndi kuzilowetsa kumene koko amene amafuna kugula pension fund iwa atatenga ndalama zimene zozo timawunikira ngati no owapatsa malangizo atatenga ndalama zimene zozo ukazilowetsa kwa Malis Hotel ndiye kuti no chibuilding chokhacho mmene chililimo ndithu ndiye kuti no chili ndi value kapena kuti no chili ndi kulemerera ndithu kumbali ya chuma kuonena kuti no muzaka 18 chizakwanisa ndithu kupanga ndalama zomafika ndithu ditu 120 chakuti billion umakafika 140 chakuti billion muzaka 18. Mwaioneti ndeti aja pension fund la iyi ndiye kuti ndiotheka tizabweza ndalama zimenezo muzaka 18 anthu ena azakhala akudana kupanga litaya ndalama zawo zizakhala zilipo ndiye kuti kwa akaunti kuti sinanga chibuilding chabwezeresa ndalama ndeti zizawapasa anthu ndalama zawo ndiye kuti sazakhala opanda ndalama. Mwaione imeneyo. Nawo pamenepa ndi pamene kunapezeka zonena kuti no baba Malondela amafunso zoti koma inuyo ntchito imaidziwa inuyo muli ndi zokuyenerezani kuti no mukhale akadaulo popereka mauphungu ngati amenewo. Hayi ifeyo ndinalembetsedwa ngakhale boma amatidziwa ndinolembetsedwa hayi chabwino ndeti kufuna roti kuuzeni kwenda kuti dzulo kumani nano ndi kuti lachiwiri anaita nano akadaulo ena amene amagwiranso ntchito ngati imeneyi nkumafunsa kunota makusana kodi inuyo mutatenga ndalama zokwana 40 chakuti billion ndi ukazika pa kampani chibuilding choti chimwena chili ndi kuthekera kuti chili ndi kulemerera kumbali ya chuma ya 40 chakuti billion kodi no zingatenge bwa ndalama zochuluka zingatenge zaka zochuluka bwanje kuti ndalama imene ijayi chibuilding chibweze ndalama imeneyo. Ndiye napezeko za anthu aja akuti amene wandene madolo eniwo ayankha kunena kuti zikhoza kutenga zaka 30 I think 35 ngati si 36 zaka 36 ndalama yokwana 40 chakuti billion kuti building chibweze. Mwaona pamene ino magaya akunena kuti ndala ejeni zaka ndeti zaka 18 ndalama yokwana
120 chakuti billion kumakafika 140 chakuti billion kuti chibuilding achibweze. Mukuona masamu amene akuyendera pamenepo mozondoka kunena kuti akadaulo eni akunena kuti tikatenga chibuilding chimene chocho cha Maliso hotelcho ndikuyikapo ndalama yokwana 40 chakuti billion 45 billion Malawi kwacha pa chibuilding chimene chocho eti chibuilding chokuti chizabweze ndalama imene yoyo chitenga ndekuti zaka 35 zaka 35 kuti chibweze ndekuti ndalama imeneyo mwaionedi. Awa makapi awa ku EMJ wa akunena kuti ifeyo tikatenga ndekuti no Popeleka uphungu wathu ngati akadaulo tikatenga chibuilding chimene chichi ndikuyikapo ndalama zokwana 120 chakuti billion ukafika 140 chakuti billion chibuilding chimene chichi kuti chizabweze ndalama imeneyo zingotenga zaka 18 zokharu basi. Mwayiona imeneyo mukuona ndalama 40 chakuti uchokuti alowemo 140 akulowamo times koma awa akunoti yayi 40 chakuti yoti kuti abwezedwe pakufunikira ndekuti pamenepopo tiulowesepo chani zaka ndithu zochuluka ndithu 30 chakuti times mwinaso 2 zaka zimene awa akunena koma tikulowesa ndalama yochepa chabe malingana ndi imene akunena awa. Koma awa anauza ndekuti no public tikuti pension fund iyi amene amasunga misongo ndalama za jezobuma za Malawi kuna kuti akagule chibuilding chimenechi koma auza zoti chizabwezera ndalama zomwe zaka 18 ndikuti pamenepo zimene okhala zaka mwinaso kumathamangira 100 chakuti kuti chizabweze chibuilding chimenecho koma akuti zaka 18 ndeno pamenepopo iwowa apasidwa ndalama awa EMJ wa anapasidwa kakampani kaka kofoyira anapasidwa no ndalama zokwana kuti 25 million Malawi kwacha pogwira ntchito ende ntchito anangoigwira ndekuti mochana anangoigwira basi masiku 10 okha pamene kwafunsano madolo eni wakonoti ntchito ngati imene kuti mutipase kuti feyo tiunike zimezi zititengeratu ndekuti mwezi kapena miyezi ngapo fero kuyenera tiunike ma calculation muno bwino zititengera miyezi sentchito amasewera imene koma makapi awa agwira ntchito icha akuti basi no ndekuti ndikuigwira masiku 10 ndikulandira ndalama za 25 million Malawi kwacha. Mwayiona imeneyo anyways ndana afusa baba Malondela okunena kuti inuyo koma mukuti ndinuda akadaulo pa nkhani imene munalembetsa ku Malawi ndi imene mufotokozera nzanu olembetsa amene akapeza ena atifotokozera izizi inuyo mutifotokozera izi azana akunena kuti no ndalama yochepa ngati imeneyo ikafunikira ndekuti zaka 18 40 zakuti billion zifunika zaka 18 kuti chibuilding chibweze inuyo mukunena kuti no ndalama tikayikapo ndalama times imeneyo so kumafika mwina 400 chakuti billion tikayika pamene popo ingotitengera zaka 18 zokha kuti chibuilding chibweze inuko amadziwa de ntchito iyi azano kuti zinoti ndi makape pamene anayamba otuka thukuta makosana aja ndikuvomereza kunena kuti ifeyo sitinalembetsedweru ntchito imene sitimayidziwa kuteko ifeyo tinangoyimbidwa mafoni anangotiyimbira mafoni akulu ena ake nkutitumizira majani ma email akagwireni ntchito ife basi tapeza ganyo atipanga bwa ife atipasa masiku ife tinangogwira masiku 10 ndikwapasa zokagulazo ife sitinapangira ife nangopereka uphungu kuti no zimene zingayendere zoti kana akagula chani ife sizotikhudza ife nangogwira ntchito imene anatipasa komanso ife sitinalembetse sifa akadaulo pa ntchito imene ndikanakhala pafupi ndinakatola miyala ndikwagenda makosanawa kapena kuasenda ndi mafaiti chifukwa ndekuti no kumeneko ndikusewera ndifeyo nawo pamene pale kufufutangana kuti tatchulana amene amakapanga zimenezo ndi ndani amene anakulumbirani foni anakulembirani majani maimelo ni ndani tofuna amenewo amakanika ndekuti kuatchula chani chako azo zoti tikufuna nomonso pano mukabwerese zimaumboni zonse zimadetails zonse maimelo onse apo ayi ndekuti nawonso zavuta anyways magayi nkhani ikupitirira lero ngati lazinayi ndekuti akuti akhala akufunsa no magayi amene amagwira ntchito ku bank reserve bank ya Malawi agavana kumeneko ndi anzawo nawonso adinidwe ndithu makosi ayankhuleko mbali zawo mukuziwa chani magayi ifeyo ngati munationa magayi amene ali mboma umumu ndizonena kuti no akapanga zabwino timakhala kwayamikire ndi timapasa moto ina yamkuipasa moto tikwambiri mpaka nafazina mfano majiya koma ngati siwanapanga note ifeyo sitimayima nawonso makapi amene wakarana akafoyira so timapezeko zoti kuigaza apa tikufuna time ndi baba Malondela well done agwira ntchito yotamandika kwambiri fa ndi ntchito imene anamulemba ku parliament kunoti akulu muziyang'anira kumbali za akaunti ndalama za Malawi zisamasokonezedwe ndi mukayima pabwino mukakhala kuti muli kumbali yotsutsa ndinuyo muli ndi mtima ofuna kuthandiza tofuna mukhale
mtsogoleri wa jenemene ndakupanikizatu chikupanikiza mafunso anthu adza amaronje njemera zibwibwi ndi zibwibwi lero isiru zozikukhala zotani kwa magayi chendofuna onena apa nchonena kuti zopusa ngati zizirisa zilolere kuti zichitike indi pali ma big people alipo akuluakulu amene anapanga ziwezi amboma momwemo amenewo agwidwe amenewo ndakatangale aja ndati ndi amenewo amene amatsogolera katangale mwa boma lija laonongeka chani anthu akamakhala amenewo ndi ameneyoyo amupeza ameneyoyo ndipono alandire chilango ameneyoyo ntchito yake ikuyenera imutere magayi posatengera kuti noni ndani eya tikapanda upanga choncho ndiye kuti tusitikonza wakatangale ndi ameneyoyo chifukwa apo mukhoza kuona kuti nozikuyenda mopindika ndikuzane magayi nakakhala ndayandikira makosana amene anene akapatsa mafeast honestly ine ndi ndakamenya makofi osati masewera we don't need this sindimafunikira zonena kuti no tizikhala tofoira ngatawa tidakafinya pakhosi mpaka amuulule ameneyoyo ende akwenera amuulule ameneyoyo mpaka nayake ndeitani iume kungoti ino zachibwana zikamapitirira aru ndi boma ilili la DPP iru ndi zonena kuti kusendana aru this is another generation palibenso zosekerera paliberu zonyengerera zabwinozo ndeti zikamba ndi tikumayiziko tikuyipatsa moto zofoira ziso ndi paibe kusekerera aru tizisendana aru panopa akuti